Mestinya apa? Kita nggak nyampe-nyampe dari tadi nih. Sabar dikit, Cak. Sabar dikit. Kita lagi perjalanan ini. Sabar, sabar. Udah buru cepetan. Ya udah ayo, jangan ngomong mulu. Di mana? Tunjukin lu duluan cepetan. Ayo. Stop, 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 stop. Stop. Ngos-ngosan. Ini gua mau nanya nih, ini perasaan gua udah empat belokan, ini kita kagak nyampe-nyampe. Ya Allah. Cak. Baru juga tiga belokan. Lah, emang tiga belokan, Bang? Tiga belokan lu bilang. Baru empat, baru dua lu. Yang bener yang mana? Dari tadi nggak nyampe-nyampe. Kita baru tiga belokan, Cak. Tiga, tiga. Bentar, gua mau nanya. Ini tadi kita parkir mobil BMW gua yang baru di sono, terus kagak kelihatan jalan desa gitu ya? Ternyata. Lalu, gua kan mau pamer Him sama jalan desa, Him. Lalu masih kebakaran berang, jadi anak. Iya, kunci mobil BMW tadi lo taruh mana? BMW, BMW. Tadi gua taruh sini, tadi cuma kagak ada. Eh, Bongkar doang. Alamat, alamat mobil gua ini Bambang. Ya Allah. Tadi siapa yang mobil? Siapa? Lu cari kunci mobil sampai ketemu tuh. Mahal itu mobil harganya. Bentar ya, Nyak. Itu mau dibawa mana? Iya lupa. Nih, lihat dulu. Sombong banget. Gua suruh megangin beginian. Tuh, bocah dasar emang. Ada iniannya. Ini Bang, saya mau basa-basi ya sama Abang. Ya namanya kan Abang, abang paling tua saya nih ya. Ini kan kita mau ngelamar anak cewek, Bang. Ntar kalau kita nyampe, Abang yang ngomong ya, Bang ya. Ah, udah gampang. Itu urusan gua. Lu tenang aja, lu diem-diem aja ya. Lu nggak ingat apa? Anak gua 12, siapa yang ngawinin? Iya, Bang. 12. Lebih dari dua. 12. Cuma kebangetan banget, Bang, anak gua 12 tuh dari bini yang mana tuh, Bang? Ah, mampus lu, Bang. Ketahuan, keceplosan. Tapi Bang, ya udah. Ini Bang, namanya kan saya udah kagak ada orang laki, Bang. Ini kan laki saya udah mati meninggal gitu, Bang. Udah lu gak usah mikirin, orang laki lu udah kabur. Kabur, mati. Kabur. Mati, Bang. Kabur ke akhirat. Deh, lagi lu lupa apa Jamile? Woi, woi, buruan apa? Panas ini. Oh, ini emang Ya. Bentar, bentar. Senang. Nyampe bocah. Mana kunci mobil gua? Gua mahal-mahal, gua hilang ya lu. Tinggal lu. Ini Bang, apa aja ini, Bang? Lu gimana? Naruh kunci mobil mahal ini. Tahu tuh kayak gini nih. Oh, aman. Aman. Lah pegang. Udah bilang ah, tunjukin aja. Udah buruan. Cepat, cepat, cepat. Panas ini, nyampe, nyampe. Lagi, Cak. Sabar. Nah, itu tuh, Cak. Tuh, rumahnya tuh, Cak. Itu yang ada peci merah itu. Lah, iya itu. Lu yakin bener? Lah yakin itu babenya itu. Lu yakin itu babenya? Iya yakin. Bibi monyong kayak gitu. Lah itu siapa tuh yang ada kompor? Kagak tahu dah itu mah. Lu yakin calon bini lu bibinya nggak monyong kayak bebek? Kagak. Lah lu kayak bebek, lu kan Bang. Anak gua itu. Iya. Udah, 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 cepet, cepet. Yakin lu bener? Yakin bener tuh? Iya. Samperin, Cak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ih, kayaknya ini calon besan udah pada nyampe ini ya. Abang, ayo duduk, duduk, biar cakep, biar bontot, biar lemot. Ya, ya. Abang, lu kudu make jas, Bang. Goblok banget sama lu. Kenapa begini gua dikasih jas hujan. Ini namanya apa? Jas hujan. Lah, tapi kan ada jas-jasnya kan? Tetep aja jelek, agak panas ini. kali nih, ada calon besan mau nyampe. Ya udah, cuma nggak tahu orangnya yang mana. Lu pikir makan buah kenari jangan sama biji-bijinya. Iya. Gimana mau gua tolong kalau kulitnya aja udah berduri-duri. Kalau lo mau tahu apa hajatnya, lantaran TV ponakan lo, nih sama Rohim nih, nyanyi juga, gua kawal sampai kemari. Wah, begitu katanya. Jadi abang si Rohim mamanya, ini abang kawal kemari. Lah iya, Ya kalau kayak gitu mah ada lawannya saudara. lah apa kawan? Nah nih ya dengerin, siang-siang nanam ari-ari, tapi sayang kagak ada lampunya. Lah buta kali mata lo siang-siang hari-hari. Lu kagak salah datang kemari, tapi kenalin dulu nih gue Jange. Oh, jadi lo canggih. Siang-siang nanam ari-ari, kamu di dapur dong lo lepasin. Kalau ponakan gue dia mau, kagak ada yang bisa ngalangin. Buset dah, berarti ngabul ponakan lu ya. Ya, kalau ponakan gue udah mau, lo gue babat. Buset. Kayak gini mah kalau begini. Bang, Ah, ikan peda matinya ditusuk. Di dalam kuali bingung masaknya. lah kok gitu? Di sini ada palang dada, Bang. Ja, gua gak bakal ngasih lu duduk sebelum lu serahin semuanya. Oh, jadi ada syarat-syaratnya. Ya, iya bener. Lu palang dadanya? Iya. Palang pintu kereta, tadi malam gua cemilin. Kalau lu bisa begitu, sampai dimanapun, gue jabanin. Nah, ayo. Woi, lu udah kasih gua kebun nih. Woi, Gua kagak siap jadi jande. Ada gue. Saya terus gua liatin ini sampai mana gua ya. Lah, Bang, selangkah lagi masuk rumah kita. Kita rumah gua. Rumah abang gua. Gua kagak nanya. Nah, ini terus gimana nih tamu, Bang? Calonnya sering. Iya. Mukanya hijau-hijau. Gua, Bang. Hijau, Bang. Calon Iya, Bang. Masuk. Duduk balik, duduk balik. Sambut aja, sambut ini. Sambutnya dulu. Ayo sambut. Bang, ayo masuk sini ya, Bu. Sini lu. Ayo, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bumi. Saya Bumi. Sopir cakep banget, Bang. Iya, banget, sopir. Ini. Dengerin. Oh, baik. Bisa sampai ada dua itu. Itu rumah putih. Umi sana. Ya udah ini ada tamu. Jamile. Ambil ketek ya. Bang Burhan. Jamile. Bang Burhan. Bang Burhan beneran ya? Ya Allah, Bang. Masya Allah. Gurih. Ya Allah, Bang. Bang Burhan, ya Allah. Kok aku kagak nyangka ketemu abang di sini. Masuk halus amat tangannya. Mari, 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 mari. Nggak tahu kemana. Masya Allah. Antan! Antan! Girang apa girang? Ini gua udah girang banget ini. Girang, penonton! Itu apa? Nih, mantan pacar gua dulu ini. Kagak jadi kawin lantaran bapaknya kagak kegedean masak yang namanya mas kawin gede banget. Lah, abang sih dulu susah. Jadi kan kita kagak jadi kawin, Bang. Ya, cuma dulu, sekarang abang kaya nih, kaya. Emang abang udah kaya? Udah kaya bener. Gila, Bang. Iya, ngomongnya tegang tegang. Ya Allah, ya udah, Bang, percaya. Ini monyong-monyong, Bang. Aduh, ya Allah. Monyong banget sih. Ngomong-ngomong, ini saya mau nanya, abang ngapain di rumah si Pipit? Ini rumah si Pipit kan? Ini anak gua. Abang, Lu ngapain kemari? itu nganterin si Rohim mau ngelamar si Pipit, Bang. Roy, Iya. anak lu. Saya, Bang. Laki lu mana yang laki lu mana? Laki ayah mah udah mati meninggal, Bang. Emang bini abang yang mana? Yang pakai baju hijau ya? Buset, mana leak. Itu bini gua mau Sedap. Terus mana ini abang? Bini gua mati. Mati juga bang. Udah lama. Udah lama juga. Tadi udah nih ada. Cocok atuh. Emang jodoh makan kemana? Udah lama gak dikeluarin. Ya, iya, tapi gimana urusannya ya? Ya, karena kalau memang mumpung ketemu lu ini, Iya bang. lu kan yang udah demen gua dari Oh, dapat wangi lu kayak minyak kasturi. Mau direndam di comberan. Pokoknya wangi banget sedebatnya. Ini mah bocah kan berdua baru gitu. Masih pentil gitu. Iya, ntar kata orang mau pandangan gimana ya? Orang emaknya bapaknya kaya, katanya orang lulus SMA. Oh iya, bunting hamil lagi. Hamil kali mah. Iya. Buruk ya bang ya? Udah kita sekolahin aja ya bang ya. Kita yang kawin bang. Kita yang kawin. Oh, nih, tuh. Bukannya gimana gimana nya mah ya. Namanya lu kan baru pada lulus SMA ya. Pendidikan lu kudu tinggi biar ada gelar di belakang sombrero gitu. Oh ya, kalau misalnya kata Ayi dikawinin, Ayi bakalan kabur dari rumah. Ayo kabur, ngikutin pipit. Enggak bodoh, bodoh. Pancingan ya. Oh, bang. Anak-anak itu kan. Jadi Digesek-gesek, Bang. itu bocah kenapa? Bocah kenapa kabur? Eh Jamila, itu bocah kenapa kabur itu bocah? Aduh gini bang. Hah? Eh, buran mau ngomong. Cepetan itu. Abang masih kenal kan? Nggak kenal ini buran. Mantan lo kan? Itu abang kenal. Ya, terus? Berhubung kita mantanan ini ya, kita kan emang Belum kelar. belum kelar. Itu kan kita pernah kumpul kebo. Bang, dengerin dulu apa bang? Ya saya, dia sama kebo. Iya, dulu kan kita pacarannya sambil nongol. Nah. Ya Allah. Iya, udah saya naikin, dia suruh jalan. Kagak yang gua tanyain itu bocah kenapa nangis? Ya, emang belum jelasin aja hati-hati gini. Gini, Bang. Bocah, bocah, bocah. Ya, terus gue pengennya mah sekolahnya dia tinggi. Iya bang, saya mah takut pandangan orang tuanya gitu bang. Orang tuanya ibunya, katanya anak baru lulus SMA. Kagak enak. Nih, lah, lah, lah. Jadi lu berdua mau Iya, kita yang kagak, kawin. kagak, kagak. Lu udah gua masih aja pengen kawin. Kenapa gak mau kawin kan? Lah, gue juga pengen. Lu coba Jamila, itu serai mau kawin. Kegatelan gitu cewek. Kegatelan, kita mah namanya mau ketemu jodoh banget gitu bang. Eh, siapa nama dia lo? Tona, urusin abang lo nih. Kenapa abang gua? Gua kenapa gua? Orang bocah nangis sampai gelendong gue. Lu lagi pengen kawin gue. Gue lu. Gitu kan. Yang ini mah kan urusan perasaan. Ini mah kan. Buset, perasaan kan gak ada perasaan. Bocah udah pengen kawin. Mulut tuh kayak petasan karung. Terus. Eh, Tona bilang itu sama abang lo tuh. Jadi laki dan kegatelan. Lah, oh, bilangin juga sama malu, malu. Sama sih adek lu. Nenek-nenek lagi lu godain. Abang gua baru. Beda lu. Itu abang lu. Bang, Abang lu tuh gatelan. Iya, adik gua digodain. Malu banget. Lu juga Jamila. Lu kan udah pernah icip-icip. Icip-icip dong. Lah iya. Kasian ini anak lu berdua nih. Pengen icip-icip juga kayak sama bapaknya. Bang, emang kawin makan cukro diicip-icip. Cuma antara icip-icip doang, mah kawin mah kudu biar jangka panjang gitu. Biar sukses dulu, pinter dulu, biar ntar ngurus anak pada cakep, pada pinter gitu. Makanya ini bocah berdua gua kalahin dulu. Iya bang. Ya Allah kan harta saya masih banyak bang. Badannya bapaknya si Rohim kan masih banyak. Emang bocah makan pancingan ya, Bang. Bukan. Udah. Begini dah. Pokoknya mah gua kagak mau ngawinin anak gua. Innama a'malu binniyat. Segala sesuatunya itu tergantung dari niat. Lu kagak ingat apa kita datang kemari mau ngapain? Nah, iya bang, namanya niatan di tengah jalan gak bisa beres. Abang juga udah telat. Cepat pokoknya. Udah bukan, mendingan lu sekarang ambil keputusan aja. Oke, gua ambil keputusan. Gua kagak mau ngawinin anak gua. Berisik aja sih jadinya. Ini teh ada apa? Orang-orang pagi-pagi pada kapri deh. Nah iya kita harus kayak tadi. Ini yang pada berisik aja. Iya, ributnya nih. Lah, udah diam kok. Lu seperti orang kali ini. Rumah gua jadi rame. Lu sih bilang gara-garanya. Emang gua selamatkan rumah. Iya ya. Oh, mulai Pak RT, ini Pak RT, saya ngomong terus terang aja dah. Saya ini kan kan ini rame-rame ini. Saya kawin Pak RT. Buset. Itu anak lu. Ini siapa yang mau kawin? Siapa? Siapa? Pelan-pelan aja ngomongnya. Saya tanya satu kali lagi. Jangan ribut. Ini kampung. Coba tanya nih. Nggak ada sopan-sopannya Pak RT ya. Tua ini lawan. Sekarang mau begini, saya ngerti persoalannya. Begini, yang tua teh harus ngalah sama yang muda. Yang muda juga harus hormatin yang tua. Saya tanya satu kali lagi. Awas. Yang mau nikah teh siapa? Udah Pak RT, mendingan gini aja. Lu dari tadi banyak cincong. Anak bapak. Lu ambil keputusan sekarang. Lu harus tahu nih biar bocah kawin. Nah, cocok. Cocok nih. Iya. Bagus itu. Tahu sama ember aja. Bisa rame nih laku. Belum puasa. Pas dari palanya nih. Udah buru. Neng. Ya. Oke, gua ambil keputusan. Harus begitu. Gua ngalah demi anak. Ini kedemenan lu kan semuanya ini. Iya, kita dong gitu. Jangan lanjutin dulu. Ada syaratnya. Lah, be, apa be syaratnya? Gua pengen nikah anak gua gede-gedean. Oh, begitu jadi bang. Ini roma-romanya mah dendam ini sama gua. Lu dendam kan? Gara-gara dulu bapak gua minta-mintaan mas kawin yang gede. Terus sekarang lu limpahin ke anak gua gitu. Terus itu, Ngomong bang, ngomong lu mau apa bang? Gua bawain, tenang. ini motor begini, tarik urat begini. Lah abang sih dendam banget sama yang saya. Gak dendam, Kontrakan gua, tanah gua, empak sama lele sama tai-tainya udah gua jualin. Tanda dan kopinya udah gua jualin semuanya demi anak tercinta. Ya, saya mah gede-gedean di Monas saya hajatin. Mana? Jaipongannya 14 hari ya? 14 hari. 14 hari penonton. Kalau 7 hari mah emang tahlilan. Apalagi tuh, gue banyak banget. Iya dah. Ledek-ledekan yang anu apa sih namanya itu, ledek-ledekan palang pintunya pakai kereta kita mah. Kereta kencana apa? Kencana. Kencana udah. Gak Ya apa-apa, pokoknya mah pokoknya. kita mah ya. Heeh. Gak apa-apa tekon. Asal kesohor. Karena kita udah kawin ya bang. Iya, Neng, udah kawin ini kita. Ya, kita bakalan tinggal di mana ini bang? Lah, di rumah Neng. Ah, lah rumah Neng kan udah dijualin semua bang buat biaya kawin kita. Wah, masa, Neng? Lah, terus kita tinggal di mana? Lah, kontrakan abang, semuanya mobil-mobil abang juga udah pada dijualin, Neng. Lah, terus kita tinggal di mana bang? Masa anak juga kan kontrakan? Ngontrak bang. Yang gengsi. Sebelumnya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya demikianlah pementasan dari teater kamus yang berjudul Gara-gara Kegedean Gengsi Asal Tekor gimana? Biar tekor asal kesohor. Gitu ya. Kita langsung panggilin aja kali sutradaranya Bang Remon ke atas panggung lah Bang. Sebelumnya juga saya mengucapkan terima kasih banyak kepada rektor kita tercinta Universitas Islam Asy-Syafi'iyah, Bapak Dr. Andes Ahmad Dasuki. Terima kasih atas kedatangannya Pak. Ya. Oke, cukup sekian dari kami. Terima kasih atas waktunya. Assalamualaikum.